Pertunjukan segera dimulai. Pok, tak kopi atuh ah. Iya. Gimana Pok, rame Pok? Baru abang yang lewat sini. Itu Pok, kopi hitam, jangan manis-manis. Oke. Ya, karena saya kan udah manis. Oh gitu. Bentar ya Bang. Oke, makasih Pok. Enak untuk kopi Bang. Enak banget ya orangnya. Sore. Emang yang lain pada kemana? Itu teleponin apa dia pada kemari? Biar rame di sini. Handphone ketinggalan lagi tadi ya. Itu si Iri udah datang? Emang? Belum ada yang lewat, cuma abang doang sini lewat. Ya kemarin abang lagi yang lewat ke sini. Tahan saya nih Bang, masih catatan udah panjang. Catatan apa Pok? Catatan. Oh. Emang lupa? Ya, belum sih, belum lupa. Ya ntar tungguin aja Pok. Ini mau nambahin warung Bang. Ntar kalau ini udah tembus nih, ya Mpok kebagian dah, orang perak dua perak ya, saya mau percaya sama abang dah, orang tiap hari lewat sini. Sin, ya. Kayaknya di warung Yahya sendirian aja, no. Ngomong itu gimana kemarin bisnis itu? Ya katanya sih pembelinya mau datang sekarang, no. Ya, muda. Iya. Yuk. Kurang aja. Cari-cari dari tadi tuh. Apa kabar? Baik. Ngopi deh dia. Pesan. Oh, kopi hitam pahit. Pembelinya tadi udah mau datang. Ceritain, Lik. Ya, ntar datang dah. Buset, ya. Tadi gua udah telepon 3 kali. Lo rambut doang gondrong ini, otak mah dikit. Udah, apa? Nanti kalau itu kita ketemu aja bareng-bareng. Nih Bang, kopinya Bang. Nah, itu sama, katanya yang nggak ada gulanya nih, Iya. milih ya. Sama nih. Sama dah itu pokoknya. Biar kita enak ngobrolnya. Nah, biar seger dah, biar lancar susah gitu. Ini berhasil nih, kalau yang jebol nih. Nomor rekeningnya mana? Gampang. Bayar semua urusan Empok ya. Ntar Empok mau minta mau apa, mau belanja apa, saya biarin. Nah, ngopi doang nih, ini ngopi doang. Ada cewek itu. Neng, merah banget tuh bibir kayak pinggiran korek. Kalau ngomong yang bener Bang, jangan suka godain orang. Neng, balik kenalan sama saya. Ngapain lu ngajak kenalan gue? Ya, kan dikit lagi jadi jutawan. Hehehe. Jutawan apaan? Biasa. Orang objek lu kagak ada duitnya. Pasti lu ngutang kerjaannya nih kan minum kopi. Udah banyak ini udah berentet, no. Bayar. Ntar kalau gul. Kerjaan ngutang. Pegangan. Soal. Rasa. Pura-pura bisa banget tuh ngambil hati cewek. Beneran itu mah siapa? Percaya gue. Udah tahu lu, udah tahu lu. Gua disuruh jerogen. Udah Bang, jangan godain aja. Ogah. Udah Bang, udah. Gua nggak mau, lu nggak ada duit gue. Bohong banget ya. Dadah, Neng. Cewek begitu ya. Keren. Belum. Bos kayaknya dulu. Iya dong. Siapa ini Bang? Bos. Bos, gimana kabarnya? Gua mau ikut beli nih. Nah, ini dia kayaknya. Ikan teri. Oh, kalau yang ini mah udah pasti. Jelasin. Oh, nih, Bang Haji Komar. Ini punya Haji Soleh. Iya, gimana nih? Udah lihat nih. Aduh, gimana? ya, Aman, ini mah aman dah. Tuh, tanya sama saya. Bodong ini suratnya nggak ada. Gimana ceritanya Coba, nih? saya cek dulu Bang Haji. Coba dilihat di kelurahan dah. Oh, yang satu bodong nih. Gimana, Li? Beneran ini. Oh, tenang aja Bang. Oh, tenang aja Bang Haji. Oh, tenang aja Bang Haji. Ini ada kesalahan. Kalau buat Bang Haji mah saya bisa ngurus. Yang penting ini jalan. Kalau masalah itu mah kecil. Lu mau kalau duit mah gampang sama gua urusannya tinggal ngitung siapa yang urusannya nih. Ini Bang temen. Nah, aduh, ini dari sini ya. Ya, sekarang lu begini aja. Iya. Berhubung abang udah datang kemari, Nah. dijadiin aja deh buat komisinya. Ya, Utang udah banyak ini. ini. Yang penting DP dulu dah. Sama orang-orang mau bayar. Ini tadi sih nama dia bisa ini. Apa yang gitu sih? Kalau masalah surat mah gampang. Gimana ceritanya sih? Ah, Lu bagaimana? saya cuma. Ada dia. Aduh, saya kira beres pisan. Ini mau yang keroknya. Lu minta 1.000 atau 1.500 meter. Kalau ini nih, nggak mau nih. Nggak mau. Kurang ini. Nyari lagi. Gua mau bikin proyek namanya klaster. Tapi gimana bayar kopi ini? Aduh. Utang lagi. Ini utang gimana? Utang gue yang bayar. Asik. Bayar. Ini uangnya nih. Gua mulu salah. Makanya gua bilang kalau ngopi mah yang bener, pala besi dipakai ya.